Halil Bey, biraz daha iyi misiniz? Anlatın hadi, anlatın. Anlatınca açılırsınız. Ya yemin ederim utanmasam ağlayacağım ya. Ya burama kadar geldi. Ya anam beni bunlara köle olsun diye mi doğurdu ya? Ya ben insan değil miyim, köle miyim ben ya? Aa, değilsiniz. Tabii ki değilsiniz. Siz sadece yanlış bir tercih yapmışsınız. Ya tercih yapmış olsam yine anlayacağım. Tercih ettin, senin suçun, çekeceksin cezanı diyeceğim. Ama öyle değil ki, tehdit ettiler beni. 20 yıl yatarsın dediler. Ya yemin ederim bak, şu Kırlent'in nüfus kağıdı olsa onunla evlenmeyi kabul edersin o şartlarda. Gerçi şu Kırlent'le evlenseydin daha iyiydi. Ya hiç değilse sarılır yatardın, dırdır etmezdi. Ya keşke hapis yatsaydım ya. Cezamı çeker, otururdum aşağıya. Yaşıyor muyum ben şimdi? Sadece nefes alıp veriyorum, bu. Ben bunun aynısını oğluma da yaptım biliyor musun? Tabii. Oğluma yaptım. Toprağa dedim ki bırak Gonca'yı, bırak aşık olduğun kadına, aynı baban gibi ol. Allah'ım ben de kusur işledim ya. Ben ne günah işledim ya. Ya ben toprağa da aynısını mı yapacağım? Öyle gerekmiş, öyle yapmışsınız. Ya ne yapacaktınız? İnsanın canı tehlikedeyken kolay mı? Siz şimdi kendinizi suçlamayı boş verin. Bundan sonra ne yapıp ne edeceksiniz ona bakın. Bana kalırsa boşanın. Kendinize yeni bir hayat kurun. Neyle Pınar Hanım, neyle ha? Neyle? Her şeyimi aldılar. Sizden satın aldığım bademlikler bile badem oldu. Her şeyime çöktüler. Bir kümesim bile yok. Halil Bey, siz Atabeylerin damadısınız. Holding'de yönetim kurulu üyesisiniz. Hiç mi hisseniz yok? Yani zamanında Rıfat Ağa sembolik olarak bir %5 hisse vermişti bana ama... Tamam işte, satın onu. Yapmayın Pınar Hanım, öyle kolay mı? İlla ki bir talip bulunur. Hem sizin gibi zeki birisi bence uygun alıcıyı mutlaka bulacaktır. Bulursun diyorsun yani. Bence en iyi çıkış yolu bu. Haklısın. Ben bir bakınayım kim olabilir diye. Tamam. O halde siz bakın. Ben şimdi eve gideyim. Bir akşam yemeği hazırlayayım sizin için. Yemek mi? Evet. Bir daha o konağa gitmeyeceksiniz herhalde. Tam moraliniz düzeldi derken tekrar canınızı sıkacaklar. Halil Bey, gitmeyin o eve. Galiba haklısınız. Gitmemek daha doğru.